aski urikipanayatakiña. Nayaksa Denshi Aarón Alcaraz Villena. Hoy vamos a hablar sobre la pronunciación de los meses del año. Los meses del año. Marana phaxsinakapa. Repitan después de mí. Comencemos. Enero, chinu phaxsi. Enero, chinu phaxsi. Febrero, anata phaxsi. Febrero, anata phaxsi. Marzo, achuka phaxsi. Marzo, achuka phaxsi. Abril, qasawi phaxsi. Abril, qasawi phaxsi. Mayo, llamayu phaxsi. Mayo, llamayu phaxsi. Junio, marataka phaxsi. Junio, marataka phaxsi. Julio, willkakuti phaxsi. Julio, willkakuti phaxsi. Agosto, lumpaya phaxsi. Agosto, lumpaya phaxsi. Septiembre, satakallta phaxsi. Septiembre, satakallta phaxsi. Octubre, taypisata phaxsi. Octubre, taypisata phaxsi. Noviembre, lapaka phaxsi. Noviembre, lapaka phaxsi. Diciembre, jallukallta phaxsi. Diciembre, jallukallta phaxsi. Con eso concluimos con el aprendizaje de hoy. Espero les haya servido. Gracias.